wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? It lân fan 'e draak. Bear Boeloe hat in moai boek. Hy sit der al in hiele middei yn. En no is it hast jûn. O, Janny, eins moast ik op bêd. It is al jûntiid. Mar dit boek is sa spannend. Miauw, ik ha it yn 'e gaten. Mar wêr giet it eins oer? Draken. It giet oer draken. En oft se bestean of net. Snapst wol? En der binne moaie platen by fan, no, fan dino, dinosaur, de, dino dinges, witst wol. Miauw, wat fynst der oan? Draken. Wat kinst der mei? Leuk in fûgel fange? Nee, dêr binne se te grut foar. Of oars even gesellich achter in opwynmûs oan fleane? Nee, dêr binne se te sleau foar. Oh, nee, der giet neat boppe in kat. En it leafst in readen ien. Miauw. Mar Bear Boeloe hat genôch oan ien kat. Nee, draken, Janny. Draken dy't miskien wol echt binne. Eh, eins moast ik ris ien freegje dy't gauris in draak sjoen hat. Hy rint al op it paad nei Sipke syn wein. Sipke hat sein dat ik him eins net steure mei. Hy sit foar de telefyzje, sjoch. Mar ja, foar in draak sil er dochs wol foar de telefyzje weikomme wolle. Hoeden sjocht er by Sipke om 'e doar. Skiermûntseach, lit ik dêr mar mei begjinne. It waar foar Skiermûntseach. Wol, op Skier kinne we flink wat rein ferwachtsje. En der stiet ek noch in hurde wyn hear. Krêft sân oant acht, betiden sels stoarmkrêft njoggen. En dat Seit de betsjut dat we der TV. goed om tinke moatte. En fierders, Sipke, de temperatueren, Sipke, nou, dat hâld ik net oer. draken, snapst wol. Net, net fan dy lytse, mar echte grutte en gefaarlike draken. Wêr soene dy no sitte, tinkst? Ik ha in boek lêzen, snapst wol, oer draken. Ho, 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 wachtsje no earst ris even. Sipke is al út de stoel. Mar wêr hast it oer? Draken? Hoe bedoelst? En as se even letter bûten rinne, begjint Bear Boeloe der wer oer. Mar Sipke, yn it boek stiet dat se miskien noch wol bestean. Snapst wol? En der wienen plaatsjes by. Ach, hoe komst derby? Sipke fynt it neat. Draken bestean net. Dat wit ommers elkenien. Do litst dy foar de gek hâlde troch in boek. Tsja, en as dat wier is? Huh. Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.